Awe tabata e final di nos Aruba International Cup 2024. Esaki ta nos tercer edicion. E ta ta un competencia hopi bunita. E paisnan keda hopi contento con e organisacion a bay, e regalonan, e premiacion y cu nan a sinti e calor di Aruba. No solamente fisicamente nan a sinti e calor, pero e hospedahe. Esey ta ta e bunita feedback cu mi a haya di mayoria di e coachnan y cu nan a pidi pa please haciel otro aña atrobe. Y nos ta super contento cu ASU a duna nos e lugar una bes mas pa asina nos por organisa nos evento. E paisnan cu ta tey presente tabata Colombia, Costa Rica, Brazil y Jamaica y obviamente Aruba. Aruba a destaca, nos a bay contra e mihonan na mundo di di ritmica, rhythmic gymnastics, cual cu ta Brazil y nos por a wak cu nos nos nivel tabata hopi halto tog, mirando cu nos a bay contra un pais asina grandi. Un di e coachnan mes a informa nos cu na competencianan na Brazil nan ta competi tur siman y den cada competencia tin minimo 500 pa 1000 participante. Dus pa anos por tin Brazil aki na Aruba competi contra nos tabata un honor y tambe tabata pa nos a pone un level na wak na unda nos tin cu mehora nos mes pa nos por yega un dia na e level einana. Pueblo di Aruba masha danki pa apoya nos, danki pa tur e mamanan, tur e tatanan di Perla Gymnastics cu semper ta ey presente pa nos, pa nos comite. Comité di Perla tambe, masha danki pa e staff di Perla, pa e coachesnan di Perla. Nos ta sumamente agradecido y nos ta bay sigui anuncia si nos ta bay haci e competencia aki otro aña of si nos ta bay mantenele cada pasa 2 aña.